Kero kindi banyagitari mba mukorerete uringuri bonde bwonsi bwo buroiro bwa COVID-19. Bona kero banyagitari ndete ngapata kete kumukorera buringuri bwa COVID. Ande betenga serikali ebintu bya serikali tibijo. Etokuganya mpaka Jumatatu gosi Jumanne. Bona kile kia direct okorerwa oburingoria bwa COVID. Atenga serikali ibintu byabo korwari bosonga nyagitari mbiko etiki. Mbiyo. Iga basogote bunga bintu mbiyo ni nyagitari ya Oasis. Oasis bagote me serikali. Barabwa banyene Oasis tebwati bintu bakorera buringori obu. Bona bateto ko banya serikali korwa se nyagitari korwa se serikali. Ibintu ebi gocha toyiko kumupima. Nekiya gato batata tomurusia tomwire Nairobi. Nye ibintu ebi gotoka biro akorera buringoria. Inde tomaye mboro kitwara korwari. Kwa ni kwane ikuwa renge nenche toro chiendi alikuwa tegemeo langu kubwa. Ndio. Kusimi sosi yangu ni kidogo. Yaringe onye wakiwa na huruma hata mimi wanitafutie nafasi na kuna huyu kijana walikuwa nakaa na yeye bado hata yeye alikuwa anamhitaji. Ndio. Kuzi wasasi wake they are not well off. Amagomba ne guchinda kwa no nyore nkorere kyagera ninche nakorete gasi yaye aringe nene kuri myeke yonsi yikira gucukura 10. Itaro yigeta seni ya INKA TV amona Kiss FM nigo yachaka emambi ya lero chinsa inye goika aiga ase wodi ya Kiamokama ase tuachikomanya na kuunenge boikirano igoro yogosira kwa MCA bwe wodi yo omoske Kennedy Michira Mainya ntwatara goika ase INKA yaye na gukwana na members be familia iyo abo batwerera ase nchira yo boikirano igoro yogosira kwa MCA yo Kennedy Mainya boigo ntwakwana naba ebe wodi yi ya Kiamokama ase batwerera asoboime na korwa magombabo uchi ase family ya Kennedy Mainya na boigo uchi ase county ya Kisii asale gokora emirimo omoske Kennedy Mainya ase bali atobwaterana ase etareye ase nsemo ye kamera igarenge Brian Makinight na boigo Omochokoro Onyamora na Bridget aka Risaserienka omwanchi omurigereria elio komanya ninki bakwana members be family ya Nyagosira Kennedy Michira Mainya oyigo iko gukwaye olenge omo MCA bwo wodi ya Kiamokama boigo nabamenyi ba Kiamokama igonko saba origererie INKA TV litangani o subscribe na boigo onyare ko bakogoshia asenginchu kwemanya amange korwa se wodi ya Kiamokama nchenkoro kwa MC Dudus. Okay, umwanchu murigereria aigani gotora senka yo mo MCA Kennedy Mainya bwe wodi ya Kiamokama oyiyo sirio bogima bwaye na igali tukolia lero na otole na mumuro mwabo omonene oyiyo nande ole umwalimu omonene ase skuru yemo aiga gusi tole dukora amanyomo gano yake kero kende ndiye iboletwe na esafari yaye yonsi bogima bwaye na kero kende goika ogosira kwaye nchenkoro kwa MC Dudus na kwareganiria elinde tugenda monaye goikomore karibu sana mwalimu Biya mono muraria kero kenda bogo chaka sogota te yamaria taho ngakiukoro ko buronge Marieta nango David Mainya ondo mwana watano kabere ase familia yabo Michira ago Kennedy Michira Mainya kero kende no tumanyinga mwaka keboletwe ne saba n'ubugima bwaye bunagukina na kiarenge Kennedy Michira ninja kubwatia aiboletu mwaka wa chirivwemo kimikianda na 55 mwaka wa 66 karaika miaka yayo kaende school ya Mlemani primary agasoma mpaka class 5 akora matemago ka CPE yale ko kuinga keyo kara kora kagenda secondary ko kumubamba agasoma agakora form 4 yaye agaheta akarua agacha kaende school yarenge ya form 5 6 ko kuibacho high school kara kora ko school ya ibacho kabere skoma tukumake na etete buya kitanyo the point yo kaende university ya Kenya umwaka wa chirivu mochi mikiana 90 akagenda Buhindi kusoma kaenda Buhindi agasoma Buhindi ase miaka 5 noyomo miaka 6 5 nomo
agakora masomo aye kuri Bwindi akaira na INKA keracha agaiga ajete mwaka 1997 keracha akaenda Kenya School of Law na akorete course yobo bwanasheria agasomo keragenda gosoma nari arento Mong'ina oyo kurukuros ekararu ororo kanyoa ibarua ake akagokora keratachi kufaulu bia se ibarua bia kare na INKA agachaka egasi y'oboremi kidogo kere ka mwaka 2013 igaikengaki katiba ya Kenya kwa yachenjiri yaretire county igaika obogambi bwa MCA nkobori bore akaboria obogambi mwaka 2013 Nyasaye aganja akanyora ekero gekio kero kina bagekorire agakora miaka 5 na mwaka 2017 omwaka oyo chiribu 13 chiribu 2013 igaburo chikora gwetera kiama kia ODM ngaki eyo naki kiabwate chinguru nabo chane binge nabyo banjete ODM nabo kwareka bomuya oborikoro kiama kinga okware kanyakura bakamate kiama kobori na kieke naende bakamwanjira abanyina akatware kiama ekyo akaira chikura agakora miaka 5 agakora buya na akorete gasi engiya ase ward ya Kiamokama no ine ward ne tobebekaine korokesu ward ngaki eyo nabo areko ende bakonye karo bokongubure kero rende miaka 5 yaera ande bakaira na geti mwaka 2017 naende ase nja akoreta abandu be ward buya naende baganje bakamoirania bono nabagenderere buya miaka yaetire ang'e 3 oyekorire buya bono matukati getime keigo naende bagenda bochorwe mwaka 22 bono rende party embe yarwarete akeigo agatumuka itukuria Jumapili bono rende esabari yaye yense yega ekaerera abo kero kende mwarimu no tokonye gotoa omugano omwinge kero kende igoro y'oboroire bwaye twabaire komasa amatuko amange tana kurwara bekwe ward ya nyagitari lakini rende oyaigete nabakoigwa bake nabwate oborore bwa esukari nabwate na oborore bwa manyinga akoenda bwango akogenda nyagitari agwe riogo oyo na kunywera INKA nyumba mwaya nabwate machine yo gupima pressure nabwate machine yo gupima esukari kare iguru na go gwipima okonya yakire goro kana nyagitari agwe riogo lakini ndo menyire buya igo ikubaria kawaida kirenda gaikari tuko wiki iria ya rutense katu omenenda samatanga tu arenge mupasi tutasirete na inamo yata gandete gwetibia lakini agantebia igoro yae na chite ma nyagitari akagwe riogo ni tukiria ramisi na chite nyagitari goro kwa kani bosongo na aro bakamoe riogo agacha gatumeka na ende rituko tu akoreta matanga ichuma na ende ntuiranete nera bakagwa gakani na ende bakamoe riogo Jumamosi na Jumapili akaraka nambi yale Jumatatu akaraka nambi yale rega na itiko moraganti no bugendo wegwete Jumaine na aronga ajanga ronga mbi yale ngamutuko tumwete nyomba bono rende karaika ritukuria Jumatano na atakire kwenda Nairobi eko ere familia no amenyete aigana rebe komete nyomba kero renda mokoe na roje to Nairobi bwate gari akamatebe yaya etoja gutira naye ritukweli mambi akaboka agesibia lakini chinguru chikakea kaya kuri bathroom akagunse nabwete mambi ngagenda esukuru ngwakirwe siminga yaya michira taigwete bia yake to Mong'ina Nairobi Mong'ina akang'ake karwe esukuru ngosoma esukuru kuri Kwibeno secondary ile Kisii Central sub county ngacha kurwo nganyora na bari nyomba kamatete na gitari agantete montero bana aracha jinsi ya mwasoiga genda sukuru ngo chande bagaje kuganda nyagitari abo agakani akayewe riogo tokera na ka Jumatano kile katoi kangara ngata gwetibia kamate wona mambito ya kwanya nyagitari ngao genda oba admitted agante ya tiga buki mambito torenga kioko ekoba
mambia aye rituko ria aramisi ngaja mambia kante ya mbuyanda egende skuru ngoigwo bene gotebi kana ke skuru tukabuta jiko bashinza angesa chinza kianda Mong'ina kanyore Nairobi okonga kesimu yaya michira ningali ndageroruka bono ndoje ngachinguru chiakea ngarua bwase na renge ngaja baka nkamuimukia tukagenda oasis Bosongo akora test akaba admitted nyagitari bono akabora misi botuko otwaje kurwa abantu abange chuma tokanda kamora tukaramba yarake chomose kana agenda nkanyora obekerwe mbeo bono gatwa mano nyagitari agante yaya embeo yake iro mubiro ya oxygen tigatumubekere iga Senge sukari ayere igoro pressure ngo endere igoro tore gosento ye manage nako tawo mwana mwekero umunyagitari amurigeti gatebete ngane sukari ero muchando yoka bono mukore ki test mwageti x-ray yange isato yes bakamwere CT scan bakora ultrasound sebinto bono ngenda amanye na ende bakamuna bono turu nyagitari majibu abo ndingiete kobori ngona kobori munyagitari ngakire ndo chonde murere kobwenare report ya rota igeti konga lakini mukore test nyinge bono egento bagotesi kagia bagotesi sukari kendo na bondo jenga yajirego lakini mukorete maria yes tingi tukomanya nga majibu ngakiarenge bono ndachenge enda koro munyagitari mubone ngakirende nonyo murero sirete ngakindi bot kiarenge bono ndakabanya gitari abu Jumamosi karabe kirwe mbeo bakamusie ward arenge bakamwira special ward bwate ji machine kararo kareka butuko to kanyawata igwetibia tukabanga n'ekintu gucyana cye Nairobi bagataba ya tigaru obusongo tomate Nairobi ago sento mwire nyagitari enenake tukabanga nyagitari oasis Bosongo bakaturikira ribaro leta abo tutwagambire ketambe na nyagitari oma etende akora nga komurora ye nyagitari banyagitari barata kumuririshi agenda bwango na batagete baramurigire baka bagokana bamayokana gento kabatebya ya muririsi tigatumwire Nairobi Jumamosi botuko tokoreta mangana igweteresini yes mambi Jumamosi Jumapili chinsa ya monenusu toeka Bosongo akabekwa ambulance bagatere tiga Nairobi lakini karabe kwa ambulance kwa yatari kwa ambulance ngete nyagitari agante video konderie sukari ntaranyo endetere ane ye ya mone yende ya monga kamubikira kaboko kamwana amache juba akabeka manua kamera karango bwenari ketweke garime agateba nana kunyi soda lakini ngwete nyi Christ ozestoni tukagenda tukora soda ile lakini abanyagete batokani aya bono utokane sawa tari kunyu tugakorwo saba igari ikagenda bono ikageke to Bosongo twekire kaiga Mong'ina no arenge gari ime no mumuro no manene ro rengo yes wekago nte twekire naroko lakini ndoje nga tari buya kaba ikangira bagate mumuro esimi aneye igora esimi pini nereye pata nereye dikira WhatsApp rubede account batebi na bere transfer ku kisi oji Nairobi keradi gakora kamuri kwarikire agaonjoka agetora buya karigere rigoro agasieka maiso bawo yudo munyagitari ngakiaba gatoka rende utumuke igatumukirete naroko mumuro na agakera ndugu yane Nairobi akamutebia michira utumuke nera bono kungakera kurwabunga kwegure mangana yaya ibuna ya beire na batebera ni mubere go Bosongo tojo kore murogeri bana batumugete igo lakini ngento rende kiango kingeringa ngokonya arenge kanisa nere yakita kumuburi obokonyi rituko Jumamosi botuko tokora kichibesa nendugu yane tojikobeke deposit Nairobi yes era natumete botuko buna natumete kanisa kiri 10 kura sesi miae ngane kala bako kuma bya ngo sirire bachikorire message nero rigete batimba ende na batumete kero kende igo tutabenga na bwato muchando bwoko yanake kero wone batebete nge oxygen yake to mubere koyana kuna bondo jenga koyana nenge bya no atwarweta na bale koyana bya kigera bono igana goturi chinga gichiboro ire buno bwa COVID-19 kero kende banyagitari mba mukorerete buri ngori bonde bwonsi bwo buroiro bwa COVID-19 bona kero banyagitari ndete ngapata kede ko mukorera bo buri ngori bwa COVID
ande betinga serikali ebintu bya serikali tibijo etokuganya mpaka Jumatatu gose Jumanne bona kine kia direct okorerwa oburingoria bwa covid atenga serikali bintu byabo korwari bosonga nyagitari mbiko etiki mbiyo iga basogote bunga bintu mbiyo ni nyagitari ya Oasis bagote me serikali barabwa banyene Oasis tebwati bintu bakorera buringoria obu bona bateto ko anya serikali kurwa se nyagitari kurwa se serikali ebintu ebi gocha toyiko kumupima nekia gato batata tumurucia tumuire Nairobi nye ebintu ebi gotoka biro akorera oburingoria inde tomaye mboro ikitwara kurwati. Okay. Biamono sana kero kende abana mbalenga atigete kero goiko gosira obuguma bwae kero asire tibuguma bwae atigete abana babere mwana omonene yare class ya 13 are form 3 ase skuru yeto kadno tunga musocho mwana kumabwati yare form 1 ase skuru ere Embu babwata omwana ondo gatatu lakini emyaka ebere yaetire enanyoreta achari akagwa machime agatumuka igo yasira utiga abana babere nyuma. Okay. Kero kende Mong'ina oye nabo twagani nere nabo twareche gukwana nere tumweti gosenaro goseta iyo Mong'ina na akabera iga ono yabanga ase ndu yane yakore county document ne bataka bae yes yatoka taye bwati yabetere basoka gukikeroka kuyerigia twakona baragweka gabante basire gukora timate bana saba ikire bare ocha bwanga kana mwamorora Mong'ina na kya group aguru kwa Rose Michira na so boteri ala mononga Kiamokama. Okay. Tuakirembia mona sana mwalimu asingi njoko ere chinga kichia okwana na intu na goto omugano umwikiranu igoro ya omoshimiwa Kennedy Michira Mainya omwanchu omurigereria oitwari gukwana nere noyo mo obwenkeye oyore mu muromo abonya gosira Kennedy Michira Mainya oyo orenge goiko gosira kwayo mu MCA bwe ward ya Kiamokama ase chinkwana chitu chikobwati ngote matore sana bana tokunyale tonyore tomonyoro morugi oyenya gusira tunyale kuba tokora chinkwana nere chinyinge igoro iyo gusira kumugakoye oyogoro kwa Kennedy Michira Mainya mu MCA bwe ward ya Kiamokama nabona nakuriereira kumurigitware ngo morugi oye ndekero kende atomugano omwenge igoro yo gusira kumokyo kwo omugakoye oibo igo orengo mugambi. Karibu sana mami. Asante. Itanga ni pole sana asinge ncho yogo sirio mwako mwancho. Thank you. Kero kene karabutenga maria tawo kyoguruko. Maria ngurukuru skerubo. Uika kero kwanyore toro botinga mwako siri ngai kwarenge Nairobi. Kero kwanyore botinga siri Nairobi ole. Hapana, akiwa mgonjwa nilikuwa Nairobi. Akang'akira ng'akire brother yane nere yachita igachika morora ngamutebi it was on Wednesday last week but one ngamutebi amoretane Nairobi. Yes. Boni brother yane gante yati agucha kubuka saa 12:30 agende baumirane para matamu piki ya monde tare Nairobi gekoera ange drive bono ngamwakira 5 minutes to 6 ngomutebi abe tayari baumirane mate igamorete aganteita kunyara kusiuchire bafu collapse bono ikabidi ngabange sabari ngatrimbuka. Yes. Kero kende omugako kero gwatebire ng'agari ngaiga gusi ayenga yomenyete Nairobi. Igo chinga kichingo mete Nairobi nera amenyeta. Okay. Nkyo okora Nairobi. Biasara bike. Omugako emyaka irenga kwa mumanye. Igo yani now minute 20 years because we got married the year 2001. Yeah. Okay. Kero kende no totebi ng'aki arenge kero muri nere kurumwa gachakanete nyombana kimwabeire mo komenya gocha.
twagacakanite kere twaringinga na meta around 8 years iganga ngacanganya orege barua ari kari muguga tukagenda tukiwa na watoto wawili mmoja kwenye oransi skuru gaiga but alikuwa nasari nuyo niko taraja ka skuru bono rende tukaenda ngabarigeria skuru ngagenda like 1 month na baro bakambwati bono rende ni inche nare gukora kibarua nabo twabete igo abana bagasoma bagasoma kibarua iki gigacha gikaera antiria kiraje tukuburi chukura gaiga kiraje tukuburia akawin 2013 ekera abuyete ngasift kurwa bukari ekere kibarua kierete ngenda asakuru kuchoska ekibarua kierete gusina Senge nchanya orete mirimo bono kagenda ukarwa ikierete ata kipata ngokora naringi bono kere kierete ngenda asakuru kuchoska ngabero like 1 year halafu ngasift ngachaka west bona seminyete currently ngakucha huko 2016 ukwika bono igabana mbali ngabo 3 kids but yo mwana asrete sai niko na wawili kero kende bono iga bunoriga na ndende no mukore kero kende na botagete kugenderera subugima kero totebanye ubumaene litangani ntebe pole ase ari gukora ase county bono iga nigarengo mugambe uri kugwakirisha abantu abanga ase ward na kero kende abantu mbarare gukonya kero kende bana mbare ari kuira school kusupport most of the kids through parcels unabono mbare iga babiro yo munare university uko na uko side za ukambani na ndo yonde naro currently bamiete nere nyumba gaiga urukumeta kero kenda yo kugani kwa ongoro kyoko kero kende guchia se na birabe guchia saba menyi be ward ya Kiamokama gose kero kende serikali ye county asara gokoremera ukubani kwane ikware ngene nje trochi yendi alikuwa tegemeo langu kubwa ndio kusimi sosi yangu ni kidogo yaringe onye wakiwa na huruma hata mimi wanitafutie nafasi na kuna huyu kijana walikuwa nakaa na yeye bado hata yeye alikuwa anamhitaji ndio kuzi wasasi wake they are not well off igaye ekirukia kero kende kenene either gwiche somo gava na bwe county ya Kisii gose no ene county assembly ya Kisii wote getekero kende naye bakonyorera gatari ari county gekogera sosiane ere semono yendi alikuwa tegemeo langu kubwa sana bono Nairobi ya kero kende igale gocha Nairobi gose naye kwali gocha igose most of the time yendi alikuwa nakuja biamono sana mami twagotakire engora sana naenderema ikiagera bagotema makuri na makuru lakini nimanyete bono na maruru nigenta gukora no korema nyasaye na bwatu mururu thank you very much biamono sana welcome macho murigereria oyo turi gukora nere no murugio nyagusira Kennedy Michira manyo yoro mu MCA we ward ya Kiamokama igarure kerero kiaye ochese county ya Kisii na kero kende banyorere nere igitari gose munyorere miremende yonsi yira chikomo konya kogendereria ubugima bwaye na gusomia abana bari atigeirwo totore gusaba county ya Kisii na kero kende ayuri bwate birengererie biyana ndo kwenyara naye nabokoreta okoboko gocha Senge yekiagera omu MCA Kennedy Mainya nere na akonyeta abande mbaratigeire njira gendera kurigereria INKA TV ntogenderere gukomanyia amange mono iguru yo mu MCA Kennedy Mainya we ward ya Kiamokama.